Kunai khabaksa kajak laima ulo yak ba yak rom lai Matabario phai Mwtai khulum phai lekya hisang nei kapalni sijak sabo slaiman nai nangbo maya angbo maya o kapalni sijak o talikaw sijak no jesepano sakagna naidi jesepano khagna naidi umur ka phano kapalni talika huibo mangalak tei je sijak tongmani angnai abono South ni actress katal logi song Triveni Raono bini nokni borok rokno logyoti Swrangchati odipur Matabario phai Mwtai khulum phaikha Mwtai ni ruwai na phailekha Nukhung katal khanai hisang nei ro Puila no khulum kan ro jatana no chini o mohana mediclinic go bo doctor phayo nai phai rong tini chawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relief doctor robo phai nai phayo hingke no ro dak le jakaroi chini mohana mediclinic go phayo naijak phai mano te chirai ro lumkha kuchukha saime ro ungkha amani bagabono ro naijak phai mano te norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadaro pathor ungkha amani bagabono ro naijak phai mano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amani bagabono ro doctor bai phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham te chini buri rok je kono problem ungkha samasya ungkha buri doctor bai phayoi norok kurungoi naijak thangmano ungka amon chanamu sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno chanamu sungo chini mohana mediclinic ko phayoi dake phayoi naijak phaibaidi amsungna datnuna hambai